ओम श्री परमात्मने नमः. गीताभ्यासे 16-22 एतैर्विमुक्तः कौन्तेय एतैर्विमुक्तः कौन्तेय तमोद्वारैस्त्रिभिर्नवः. पदपाठः. एतैः विमुक्तः कौन्तेय तमोद्वारैः त्रिभिः नरः आचरत्यात्मनः श्रेयस्ततो याति परां गतिम्. पदपाठः. आचरति आत्मनः श्रेयः ततः याति परां गतिम्. वाक्यांशः विश्लेषणम्. I have the columns here. अनुक्रमाङ्कः कर्तृपदीयाः, कर्मपदीयाः, अन्ये सुबन्ताः, विधेयाः, अव्ययानि, कृदन्ताः, तिङन्ताः. कौन्तेय एतैः त्रिभिः द्वारैः तमोद्वारैः विमुक्तः नरः श्रेयः आत्मनः आचरति. सः नरः परां गतिं ततः याति. वाक्यांशः 1a. एतैः विभूते is adjective of naraha in 1b. Saha naraha is implicit subject in 2. अन्वेषः शब्दाभ्यासः. कौन्तेय एतैः त्रिभिः तमोद्वारैः विमुक्तः नरः आत्मनः श्रेयः आचरति. कौन्तेय कौन्तेय विशेषणम्. अत्र पुल्लिङ्गं सम्बोधनम् एकवचनं. कुन्त्याः अपत्यं कौन्तेयः. एतैः एतत् सर्वनाम. अत्र नपुंसकलिङ्गं तृतीया बहुवचनं. त्रिभिः त्रि संख्याविशेषणं. तृतीया बहुवचनं. तमोद्वारैः तमोद्वार नपुंसकलिङ्गं. तृतीया बहुवचनं. तमसा युतं द्वारं तमोद्वारं. मध्यमपदलोपी तत्पुरुषः. तमसा तमस् डार्कनेस. नपुंसकलिङ्गं. तृतीया एकवचनं. द्वारं द्वार डोर. नपुंसकलिङ्गं. प्रथमा एकवचनं. विमुक्तः वि प्लस मुच् धातोः क्तविशेषणं विमुक्त. अत्र पुल्लिङ्गं प्रथमा एकवचनं. विमुक्त पास्ट पार्टिसिपल. सेट फ्री, रिलीज्ड, लिबरेटेड, abandoned, given up, quitted, left, let loose. वाजनस्यन्दने भानो विमुक्तप्रग्रहाय. freed from, heard, discharged. विमुक्त सर्वपापेभ्यो विष्णुलोकं स गच्छति. नरः नर मैन. पुल्लिङ्गं प्रथमा एकवचनं. आत्मनः आत्मन् सेल्फ. पुल्लिङ्गं षष्ठी एकवचनं. श्रेयः श्रेयस् बेनेवोलेंट. विशेषणम्. अत्र नपुंसकलिङ्गं द्वितीया एकवचनं. आचरति आचर धातोः लटि प्रथमपुरुषः एकवचनं. आचर प्रथमगणीयः परस्मैपदी. टू एक्ट, प्रैक्टिस, डू, परफॉर्म, अंडरटेक, एक्सरसाइज. आसक्तो यः आचरण कर्म. That was from Bhagavad Gita 3.19. तपस्वी कन्या स्वविनयम् आचरति. Practices rudeness. स्थितिम. That is the meaning of that. तपस्वी कन्या स्वविनयम् आचरति. त्वं च तस्य इष्टम् आचरेः. नाचरेत् किञ्चिदप्रियम्. ततः परां गतिं याति. ततः तत् सर्वनाम. अत्र नपुंसकलिङ्गं पञ्चमी एकवचनं. ततः अव्ययं. thereafter. परां पर एक्सेलेंट. विशेषणम्. अत्र स्त्रीलिङ्गं द्वितीया एकवचनं. गतिं गति स्टेट. स्त्रीलिङ्गं द्वितीया एकवचनं. याति या धातोः लटि प्रथमपुरुषः एकवचनं. या प्रापणे टू गो, टू पास. अदादिः द्वितीयगणीयः परस्मैपदी. सकर्मकः अनिट्. अन्वयार्थः. ओवरऑल मीनिंग. कौन्तेय एतैः त्रिभिः तमोद्वारैः विमुक्तः नरः आत्मनः श्रेयः आचरति. A man who is liberated from these three darkness-filled gates, O Arjuna, practices what is good for him. Tatah param gatim yati, and thus goes to the supreme goal. छंदो विश्लेषण.
एतैर्विमुक्तः कौन्तेय अष्टक्षाणि क्त कौन्ते एतेषां मात्राः एका द्वे द्वे तमोद्वारैस्त्रिभिर्नरः अष्टक्षाणि स्त्रिभिर्न एतेषां मात्राः एका द्वे एका आचरत्यात्मनः श्रेयः अष्टक्षाणि मनश्रेय मनश्रे एतेषां मात्राः एका द्वे द्वे ततो याति परां गतिम् अष्टक्षाणि परांग एतेषां मात्राः एका द्वे एका अस्मिन् षोडशाध्याये 22तमे श्लोके अनुष्टुप् छन्दः स्वाध्याय नोट्स ऑफ सेल्फ स्टडी द फ्रेज तमोद्वारैः निमुक्तः विमुक्तः brings to mind the famous prayer तमसो मा ज्योतिर्गमय. The complete prayer in Brihadaranyaka is Om Asato Ma Sadgamaya Tamaso Ma Jyotirgamaya Mrutyorma Amrutangamaya. Mrutyorma Ma Amrutam is Ma Amrutam Gamaya. Sometimes an additional line is also quoted. Andrutan Ma Rutam Gamaya. The line Mrutyorma Amrutam Gamaya also brings to mind the Mahamrutyunjay mantra. Om Triambakam Yajamahe Sugandhim Pushtivardhanam Urvarukamiva Bandhanat Mrutyormukshi Amamrutat. Actually, there are three stages mentioned here. Tamodvaraihi vimuktaha Atmanaha Shreyaha Acharati Param Gatim Yati. The third stage will happen only after the second Atmanaha Shreya Acharati. What exactly one has to do in the second stage is what the total advice all across Gita is. One quote that readily comes to mind is Brahmanya adhaya karmani sangam tyaktva karotiya lipyate nasa papena padma patra mivambasa kayena manasa buddhya kevalai rendriyapi yoginah karma kuruvanti sangam tyaktva pashaddhaye yuktah karma phalam tyaktva shantim apnoti naishtigim ayuktah kamakarena phale sakto nibadhyate. Many would have read the book Seven Habits of Highly Successful People by Stephen Covey. When trying to recall the contents of that book, a question comes to mind whether there is any clarity on what success is or any definition of success there. As far as Gita is concerned, success is Param Gatim Yati 16-22 or Naishtikim Shantim Apnoti 5-12. As such, the quotes Sashantim Adhikachati 2-71, Brahma Nirvana Bruchati 2-72 are also synonymous. Once it came to mind to compile such synonymous quotes in Gita, I did do that compilation. It became a list of 70 quotes. See the list in my Marathi blog post of March 30th, 2010 at this address, at the WordPress address, Gita Swat. This Gita Abhyasa is for studying Sanskrit and Gita together. As studying Sanskrit, the study details Padachhedaha, Vakyamshaha Vishleshanam, Shabdabhyasa, Chando Vishleshanam. As studying Gita, the study details Anvayartha and Swadhyaya. There is notes of self-study. This study is Swantas Sukhaya for self-commented, self-contentment. Glad to share. The text can be downloaded from my blog post, at which links are given below. Shubhamastu.